Hiche kan vetsah u hi Champara ahin, akilo a patna hapta 4 lhing ahitan, ahinlah tuchan in abitsel nalai in ase imacha umpon ahi. Ipi jeh a hiti chan kikoi thei ham itile akilo petna khu hoitah a kidim a kikoi ahin, tola ha chuhsah louva hampa lah a kichuhsah ahin, hijeh a chu tuni chan geiya hi fresh that nalai ahin, fridge a jong kikoi ahipon, asung jong fresh that nalai ding ahi e. Hijeh a chu Champara hi ikoi sot jongle aset lou pouva ahile asunga tui hi imeh lhah le nom jo ahi, meh lhah nom jo ahi ti pa jong chu kahin sei hin tin, ahoisel jing nalai, asung kan vetsah diu ahi. Hiche hi na, fresh that nalai in tua hi kan meh lhah ding, tuilum toh kahin don ding ahitai. Vevo, kameh lhahna hi athengsel jing e. Chu hi gah meh le athengsel jing na, sa belbul lou ahi. Hijeh a chu ahoi ahoi ahin. Tua hi, hiche hi kan don ding ahitai. Pum khat chu hat val ding ahi jeh a, akeh khat bou kabol ahin, kei a dinga. Tulai hi thao kiha neh thim tan, hijeh a chu Champara hi idon ahile digestion a dingin jong ahoiyin, chule i metabolism jong asuhoiyin, ihin dan jong, isung, ilai jong, imit ha dan jong anom chomin ahi. Hijeh a chu Champara hi lou hoi pen khat chu ahin, hoitah a adon ho dinga chu damtheina tah le phatchomna tah ahi, ti pa chu kahin sei ahi.